Shima papa. Uvuye ku kazi? Nkumbuye ku kazi. Genze neza none? Ubwo byagenze neza leta. Ah? Shawe, ndabona none ko umukora akazi. Nengire ntega papa. Ahubwo nyene papa, ndakusaba akantu. Urabona ko iyi minsi imaze iminsi ntabitora neza kw'ishuri. Nca ndagusabe murondere umukozi kandi. Ibikorwa urabona ko ari byinshi, ndakora sindonka umwanya wo kwiga. Byiza mundondera umukozi nkaba ari sawa, kugira nze amenye uwo mwaka ntidasubire kudubura. Mbe ndakubaza. Ibigo jewe urambwiye ivy'umukozi kandi ndakibona, mugabo jewe sindigera menya ibiharuro ugeze ko ubu, sinzi ngo ko byagiye birakurikirana, kandi ndiko ndaraba yego kuco uvuze, twe turashaka yuko wiga tukaronka umwimbu mu bikorwa bikuvuyemo, ko natwe urabona yuko bitugora mu byo kwigisha. Urabona ibikenewe kuri wowe, urabona ko ari byinshi, mugabo sindamenya muri iki gice uko wowe ivyigwa vyoba biriko biragenda. Reka gukomeze, nakubwiye ko ubu bitameze neza, ubu sindonka umwanya wo kwiga. Urabona mba ndi mu kazi kenshi, ibikorwa byinshi ni jewe. Ubu mfise amaboko mabi cyane, gusa nubwo akunda gutegura. Okay, wowe sigara mu bikorwa vyawe, nyuma bari nibaza ko ico kibazo bazabona, mugabo gusa cyo kuba ukora ibikorwa ukurikirana ku gihe. Sawa, nta n'ikindi, tuzogerageza. Sawa. We muhungu we, bosi sishida kuba za bosi akaranzo uzoba ukoze cyane. Ashaka gufasha no kuri Imana ntari gobe natanze kujya nashonje. Uyu munsi niriwe tutweba no kuri kwingo no. Sha, nuko waruse nutwo twema baza gutwara impuzu mw'ishashi kari amahirwe canke ari amaboko. Shaje waza yuko aya ari amahigo yanje kuri ningano tutwema tweriwona. Naho mene 1500 shazo. Akubise nuko waruse nutwo tuyoba inzoka ziba zirizingira. Je manutse hirya y'ejo. Kandi uragiye. Kiye nye. Akora giye ni kuri kwimana. Mane 1500. Fasha bosi uzoba ukoze cyane. Ubwiriza. Mfise 2000. Urumva? Ndaguhema 1000. Nanjye nsigarana ikindi 1000. Uzoba ukoze cyane cyane bosi ni kwimana. Aha inzara yari mu kunyica, ahubwo urakoze cyane. Imana iguhezagira. Oya, umviriza. Je ntimpezagira. Wewe niwakorere neza umwe canke babiri. Je nawe uzoba unkoreye neza. Abona ko n'udusundi dutwara mw'ishashi. Aha aje mva ingozi muhungu. Mva ingozi nibazi kari kure. Sawa. Cyane. Kandi ngo bavuze ko gusa kuri cyakoze cyoco. Aragize cyamara ko. Oui, chérie, karibu. Wote mwana. Karibu chérie. Sawa. Ni sawa, mwiriwe neza. Ego, karibu. Umeze neza? Ikewe. Mwiriwe gute? Akazi kagenze neza? Akazi rero muri rusange kagenze neza, keretse gusa uburuhe. Ibyo naragiye gute? Ibyo ngaha nyene bimeze neza. Twandura aho turi amahoro. Ego, None sawa. ariko nshitse nsanze bamwe bacu bari mu gikorwa, ariko jewe nsanze kweri ibibazo bambwiye jewe nsanze ari hatari. Kubwiye gute chérie? Ashije ibintu ambwiye, ambwiye ati burya bisaba ndamurondera umukozi. Sasa rero ambwira ati burya simbona ingene nzoshobora kwiga n'ibikorwa, ubwo nanje nsanze ari mu kazi. Kandi nibyo chéri, urabona ko ageze mu mashuri y'abana bisumbuye. Rero je nanje ico mbonye, yumva ko uyu mukozi kugira ngo abandanye yiga, ku buryo ashobore kuzoja kwiga no hanze nk'abandi. Urabona bamwe nyene bagenda, ntaza avuge ngo twamwigishije. Urabona uburyo bwo buragoye, gufata umwana aja mu bikorwa no kwiga yayobewe n'amahera twakoresheje aba ari menshi. Ni menshi nyene. Rero jewe ngoma nige ikibazo c'ukungene ndonka uwo mukozi. Uwo mukozi tuzomukura muri kino gihe, kubona abakozi bagoye ga chéri? Bon, ok, jewe mu mwanya ari mu dufitaniye rendez-vous, simara n'umwanya ngaha mu nzu. Ngoma ngene ndamurabe, ndamutume. Ndazi ndafise umugenzi arashobora kuba umukozi. Chéri, genda umurabe kweri, hamwe twomuronka vyoba ari vyiza. Rero urya mwana wacu ararura. Bon, ok, ngoma ngende, ariko gusa ubu mumukurikirana. Yego, ndamuraba. Mumukurikirana, ndaza gusubira. Sawa chéri wanje, ugira akazi keza chéri. Sawa. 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 Ku mugoroba. Ok. Jemba kure hariya shaka kandi. Nyuma ni sawa. Wabyutse? Yego, nabyutse. Urahejeje kote ibyo? Ndabihejeje. Wakoze mama. Ahubwo rero, Sawa. banyemeye kuzana umukozi sha. Ni uwo mwana mbere erega yabimbariye. Ngiye kuruhuka. Yego sha. Ubu sinari umwanya wo kwiga. Azi ko sinamafaranga mabi ku ishuri. Yego, yambariye papa wawe ko agiye kukurondera umukozi. Ahubwo rero usenge Imana murore kugira ngo bikunde, ingene witegura uje ku ishuri hakiri kare. Urabona koza ivyombo, ugakoropa, ukitegura ukaja ku ishuri, mwana, vyakuruhisha n'ukuri. Cyane, nta n'umwanya ndonka wo kwiga. Basha, reka dusenge Imana n'ukuri, uyu munsi nyene turare tumurose, n'ukuri naje vyonezera. Shangazima yabinyemereye, ndazi papa azamuzana. Papa urazi ko atabesha, aza kumuzana, nanjye ndavyizeye. Kandi hamwe twomuronka naje vyonezera, mwana, ukaruhuka n'akazigo ko mu gatondo ngira ntukibatse. Hariho n'akavomerega, ndacari n'umwanya. Yego nyene, ndabibona. Reka dusenge Imana. Ibyo rero byose je ndizeye uyu munsi ko aza mpuza. Ahubwo rero mama, ko muje koza ivyombo, ngomba gende kubabwira nibaze ko uno munsi ari buteke. Yego, nta kibazo mwana, ndabikora. Jewe ngomba gende kubabwira. Yego mugabo, umenye ko uzoruhuka umukozi yabonetse. Urazi ko ntashobora koza ivyombo. Sawa. Yego mwana, ugire ivyigwa vyiza. Sawa mama. Yego. Uti? Shaka akazi, jemba ahantu kure hariya. Kure hega? Ingozi hariya. Basha, ndibutse none akazi je nuguha ugashobora? Oh, asha je nogashobora. Ugashobora? Cane, je akazi nogashobora. Ok, ndavyibutse, muhira bantumye umukozi. Ndakarose. Yego, bantumye umukozi kandi rero ndaja ku kazi, ngoma ndakujane. Nibaza ko ibisigaye turaza kubivugana nagushikanye muhira. Ukatsi wowe ubukoze bose, wowe ubukoze. Yari kare. Karibu. Sawa. Meze neza. Ni amahoro. Naenda wa mukozi. Yewe ni sawa. Meze neza. None se riko atavuga. Umenga arafise ubwoba uwo mukozi uzanye. Bo kubera jewe duhuriye mu nzira kuko wari yantelefone, urabona sinari bwashikane document nategereza kuzishikana, ntabwo umushikane mu nzu, urabona ushobora kumuha. Hama jewe nibaza yuko ndaza kugaruka mu kanya, ndaza kuvugana icerekeranye n'amahera. Ndibaza bahabona ni muhira, kuko wambwiye yuko ushobora gukora akazi ko ngaha mu rugo ukagatunganya, nizere ko bizamugenda neza. Hama nawe murabe umushikane mu nzu, uraza kumwereka ibyo ategereza kuba arakora mu gihe umwana atarava ku ishuri. Je nibaza ko tuzagusubira ngarutse. Yakubwiye izina ryiwe none she? Izina ryiwe je muri uwo mwanya niko twabivuganye ko sindaronka akanya, ashatse kunyarutsa bivanye n'ivyo umwana yari yambaye. Ntaco ndamubaza nawe nyine arivugira. Sawa. Rero akazi keza. Hewe karibu rero. Karibu rero wicare. Icara kuri iyo ntebe nyene. Mbega wicaye hasi? Icara ku ntebe. Ni sawa? Sawa. Umeze neza? Yego. Witwa nde? Jewe kimama yise Gakere City. Umwana wanje azohava arimenya iryo zina? Yego. Mbega none ibirato wavyinjiye? Nabibitsa. Yo, wari kubisiga ku muryango. Hmm? Wari kubisiga ku muryango. Mbega wari gukora akazi? Akazi. Namanutse ejo. Ah, ngo rero ndakwereka ivyo uzokora. Aho ingene utegura ibintu. Hama zana izo mpuzu ndakwereka aho uzishira. Ati ntuvyambara. Aha mu gisagara burega bakora akazi bambaye ibirato. Ngo rero ndakwereka ivyo ukora. Mbona ngaho ko ari mu gikoni, ndabona ivyombo ko bisanzaye, uca woza ibyo vyombo rero uvyegeranye, hanyuma imbabura ngiryo n'amasafuriya, uce utora ivyo biri mw'ibase. Kandi ndafise umwana ari kw'ishure, bisaba ko asanga uhishije, ugire n'ingoga. Fast ndaza kunyarutsa. Nkoresha rero ngivyo, sawa rero ugira akazi keza, ico ukenera urambwira ndi mu nzu. Sawa. Ndagashaka shira umwana w'ingozi ugakore kuko yewe namanutse ndagashaka. Ntarenga urarenga Bugarama, ugakubitira muri Kayanza kugira izoge. Babwiye ngo hari umwana uva ku ishuri barasanzaza akacana kuri. Sawa. Ni sawa. Bite? Sawa. Yego mwana. Yego. Sawa rero. Navuye ku ishuri. Abitoye. Mujya mu mbonye neza. Yo mwana, ni wa mukozi papa wawe yaza. Oh. Marishimwe. Yego, kubera ko papa wacu azana umukozi, ariko papa wasigaye ari seri. Yanazi nkuko akuze. Yego. Akazi nibaza ko atagushobora neza. Yatanguye uyu munsi tuzuraba ko bishoboye. Naho nabonye afise ubwoba, azobikora ni bukebuke azobimenyera. Bigirana n'iminsi itatu arambaye bujumbura, umuntu yashitse aje agaca akura ibirato akabishira mw'ishashe. Yaciye abishira mw'ishashe mwana. Emwe akazi no kumumenyereza. Aho bamupeze muri ndani. Ariko akazi ngira azogashobora, ariko amenyere ni bukebuke. Abatuzamwereka. Ivyo ngaho urabimenye. Ko muri mu kanyamuneza. Yego, amaroshe. Ni sawa. Sawa. Meze neza. Karibu. Meze neza. Turiko turaganira na wa mwana wacu. Emwe yaryohewe arose umuko aje agasanga wazanye wa mukozi. Reka. Emwe ngo ivyigwa ubu ashobora ntazosubira kuyoberwa no kuza. Ya bintu kweli. Umviriza rero. Ukuvuga umukozi nyine azoza arakora. Yego. Nazi ibikorwa yahora akora uyu onye umwana wacu. Yego. Ikintu umwana gusaba. Ku kintu cerekanye no kw'ishuri. Ntazumva yabaye uwa nyuma. Nawe aravyumva. Urabyumva? Ntazumva yabaye uwa nyuma. Murabona yuko ubuzima bwe buragoye kugira kurihira umwana kuko urabona hagenda umuntu ashaje y'umukozi. Yego. Mbega mana aho umukozi wawe Namubonye papa, namubonye ko wakoze. Nzokuza neza. Hama mbega mama waje izina ryiwe? Hasi ntamubazi, ahubwo ngakigenda kumubaza sinamubazi. Reka rero mwe mugende mufate akanya mumubaze, muhave mumwereka n'ibikorwa byo ngaha mu nzu, aho mbwira ko azoza arabikora n'amasaha azoza arabikorerako. Hama nizere ko nawe ibyo ngaho uzorabikurikirana. Yego. Jewe nibaza ko muzoza murampa raporo y'ibikorwa bigenda neza. Emwe ndabibona, urazi ko atakandi kazi mfise muto, urazi ko ndi uwo ngaha mu rugo. Amanganda maze ngene yitwa. Yego, genda umubaze. Ngende kumubwisha. Sawa. Sawa. Meze neza. Mbe witwa gute haje? Jewe cyo Gakere City. Gakere City. Gakere City. Iryo zina naryo rya mbere ndaryumvise. Nawe se yari yagitoreye. None urahishe. Mu kanya hari hasigaye igihutu. Sawa rero, je ni umukobwa wo ngaha rero. We Gakere City. Gakere City. Ngo nakubwire. Shano reka. Sitahisha mugabo habura gato. Sawa, nta kindi nshaka kuvugana. N'ibindi. Ngiye gukubura. Ariko tandaraho ubugari umuntu bukuza kuba muvuga. Ngiye gukubura. Mabuja nasa ngenda. Okay, kasi ndakubwira ngombwa. Ndakubwira ikintu kandi ntucanga. Ngiki. Enda mutanga. Meze ndakubwira. Nakunze. Iki? Nshaka ko dukundana. Abana b'ababosi nabo gukunda abanyarucari nk'abo. Meze ndakubwira. Ubanza wicare rero nawe ntuzogere Bujumbura vuba. Iyo ngiye ko naje gukora akazi najya mu bintu by'inkunga. Meze ndakubwira. Urabizi. Aho sikari iwacu niwe etaje hejuru ari iwacu. Ibyo ndabizi naho iwanyu. Rero naho iwacu. Urabona nyine tugakunda. Papa canke inzu hejuru. Twibanirane nawe ngo waje gukora akazi nka nta na kimwe. Naragutereyemo itafari. Nta ntazoyihara umwana wiwe. Ndakwangiye. Aho sahanje. Je ndagiye gukubura. Inzu zose ay ryari karande, ndamwemerere cyangwa ndende? Ubu yareka mfe nk'umugabo, ndibaza aragaruka. Yagaruka iringira kabiri, nje ndavyemera ntaco. Inzu zose nka bose abimenye ko reka ndindire kizovamo. Bwaheje. Ahejeje, ahejeje kweri. Ibiki kandi namusanze mu gikoni? Mwari nakwiye. Ndabisabye hasi. Ibyo nawe ukura. Amakozi yose twakoresheje. Sinabwiye nimba nk'umukozi nari ngo wenda aryama nkaguma ndakurota, ndabigusabye basi. Ukaguma ugira iki? Nkaguma ndakurota kandi ndagukunda cyane pe. Nari ntubona ko umupangu nta n'umwe ariyo, tuzaba turi twenyene, none erega nta na kimwe. Nk'uwo papa yacu asanga aho tumeze nko kuhoba. Ntacyo tubona. Ucera ibanga. Urabyemeye? Igajya wakubise ushaka kuyiba. Ndahira. Yeee. Ari bari sawa. Kabisa jewe ntacyo nokwemera neza neza kuri ibi bintu neza bitemuye n'ibyo mada. Sawa. Wa. Muta, washitse ryari? Mwiriwe mbere. Nta byamwiriwe, banza wicare ngaho. Habaye iki? Jewe. Sawa. Dukuze twasezeranye. Jewe wambwiye ko uzanye umukozi. Nakubwiye nzanye umukozi azokora iki? Azokora ibyo mu gikoni, ibyo wa mukobwa wacu yari amaze iminsi akora. None ubu ku byo mbonye. Ubonye ibiki? Wewe nabyo urabona ibintu bibera ngaho. Reka n'ukuri jewe mbanze ko umukozi ari mu gikoni. Jewe mu rugo rwanje bazanye umukozi akora akazi. Yego. Umwe naragusezeranye ko utegerezwa kuraba ibyo ngaho byose. Jimmy, je mbona ari amahoro. Ibiba byose nta na kimwe urabona ngaho. Nta na kimwe, arateka neza, agakubura ibintu byose, usanga yatunganije. Nabi urabona. Reka n'ukuri. Umviriza. Sawa. Nimba atana kimwe urabona. Ntabyo ndabona. Burya rero jewe ntimwari bwabone ko nkana. Muta, imyaka tubanye uyu munsi iryo shavu ugira unyereke n'inyabara. Jewe rero ntimwari bwabone nkabishaka. Ku byo mbonye umukobwa wanje n'umukozi. Ni wowe wabibonye ariko. Wewe nta bintu nkeneye mbarira, kapanga ninjire mu nzu. Uraza kumbona ubundi. Ibi nakubwiye sisobanukiwe icyo ushatse kuvuga. Mukama w'ikigongwe, erega Mutama niho yavuga. Mbega wa mwana wanje na wa mukozi nibyo bageze rashizwe. Mukama w'ikigongwe, erega niho Mutama yavuga. Nuko bimeze mwana wanje we, hewe kumbe twabitenge ngo tuzanye abakozi, kumbe yemagira ngirire nabi umwana wanje. Reka Mutama niyaza ndamubarira ibyo nabonye nanje. Wa munsi sinamenye icyo avuze, reka araza ndamubwira. Natubonye twagiye. Iti, sawa, uze neza. Yego. Wamenye ibyo ariko ngaho. Uri sawa. Byose bigenda Yewe neza. wanifite nawe. Sawa sawa. Ntabwo biraryoshe. Rero unyongeza. Nagumye Ingozi yarahombye. Bada, Sawa. ni ngaha mudakora. Niho turi. Muta washitse. Karibu, ego n'amahoro. Umeze neza. Yo kweli ndashimye. Hewe n'amahoro mugabo. Nimwe wambariye. Uwo munsi navyiboneye. Ye? Navyiboneye. Erega urya munsi wasize muri kabaza. Uzi wa mukobwa wanje ariwe rwawe. Numiwe ivyo barimo na wa mukozi. Mubuho nabiboneye. Ndagahomera bunwa. Mubuho navyiboneye. Ye? Murya munsi sinari nabonye ico wagombye kuvuga. Uyu munsi navyiboneye. Ngo tuzanye za bakozi. Emwe ushatse dukoze isoni. Ye? Ntibishoboka. Ntibishoboka, urazi ingene nagumye ndabikubwira wowe kuva hasi. Sinari namenye Rero icyo ndabikubwira. mutama wanje. Sinakubwiye ndabikubwira. None ko vyavyo nari bwabonye. Ntibikunda, mbwira neza uko wabibonye. Reka reka. Emwe yaje. Kandi umviriza, umbwire neza ido n'ido by'ukungene ibintu bimeze. Hano biriya bintu byo kuguma duvugirira ibintu nabikubarira rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu. Uguma utumva uguma ku matelefoni, urabibona? Hama ugaca umbwira ngo ibintu vyo ngaho ukora biraha. Emwe ubu narabibonye. Nije ndiha canke uri? Reka ni wowe mutama. None Muntu tubigenze gute? je nta kintu na kimwe umbwira muri uwo mwanya. None ni- Najya kwiruhukira kuko no je navyo ntusabe ni ngaha nk'uko waje. Oya, oya banza ugume ngaho. Nivyo, oya. Reka tuvugane ingene twobigenza. Tuvugane gute? Reka umuti nitwe tuwutora. Wagute? Uko ingene twobigenza kugira ngo uwo mukozi tumwirukane, none ubona bizoherera. Bari utarenze umunota umwe. Urengeje ko isegonda imwe. Ndakubwira ingene Je tuba nigiye. Unasubiye. None ni ukuri jewe numiwe nabahuriye kuri porotaye mbona barasomanye amabizu ngayo emwe numiwe n'ukuri. None reka ndakwereka ingene tuzobigenza mutama wanje. Reka tumugire inama. Je ndafise abantu b'ababire. Nagute? Bazi tworondera abantu b'ababire bakamugirira nabi ataratugirira nabi umwana wabo. Nkandisha. Ahubwo rero nimba ari uwo mugambi. Sha. Abo bantu narabahorana. Nawe urabazi. Ahubwo rero tudatevye na gatoya. Tubarondera. Reka ndabe kumwe ngo ndabe ko hari icitirano c'inomero imwe visi. Ce turaba ko tubikora. Mugabo rero ko tubigenza kose haba amayeri. None ntubizi ko turi abanyabwenge, ntabwo uzohinyura namba. Amayeri dukoresha umuntu ndayibona ino ngaha. Umwana wacu atamenya ikintu na kimwe iyo kirabera ngaha mu rugo. Batumenya dukora ibintu byoroshe. Nita kumwica bamwice. Urabizi ko wambwiye ko wamukuye mw'ibarabara nta kizodukurikirana. Reka ndabahamagara. Bene barondere tugire vuba. Uwo mwana atamenya namba. Yego. Banyishe. Ah. Oya, banyishe. Mu telefone. Umeze neza. Naco uracakora nka kera wowe guhindira iyo winyarutse. Ndi wa mugozi mwigira gukorana ca gihe ca wa muhungu yari yavyonze akarere. Urafise abana bakubita cane. Umviriza rero. Hariho agahungu kangiriye nabi mu rugo. Ngomba ndagatume. Nsimbone kagarutse hama wowe ica agahembo urabizi ndazi ndazaguhemba neza nta ngorane. Mugabo ntagaruke nitwa mukerera. Sawa, reka ce ndamutuma. Ngomba ce ndamuha ibirata nzanira. Oya noneho simbura ico ndamutuma mugabo wewe je ndamukeneye atabona. Basaba mwumvise kidiri yubutse. Kidiri yumvise. Sawa, ikintu gihari rero. Kaze no gukorwa byakubikunda. Bazi ko tutagora. Ndabizi nanjye ibyo ndabizeye. Kandi nazo umu boss arahemba. Mwe ntarabaronka yigeze kumpa akazi irampemvye neza. Akireziti. Akireziti. Sawa. Yego. Meze neza. Nigenda haya kumtaye musomeshe kino kiraro. Mahera. Ifa. Ayo ngichitwara neza. Yego kandi Munyaruke muga. nta ibi. Uresha umwanya ndagutuma n'ahandi. Sawa. Okay. Ubunyene ndaje. Sawa. Ndazi kuna kitu rero. Nabwiye akazi kabonetse. Hari agakungu ngomba kukuriramo. Kugira ngo amafaranga aboneke. Hari agahungu ngomba kutegerera kuri Ndabategerera amajana aha kuri duze. Kuri duze. Sawa sawa, nta kibazo. Urebe umuhimbiri. Ndabikora. Faranga kugira ngo tuyinjire. Iyo ndabikora. Turi kumwe musore. Jamana mwishe kwa hivi kwa Kuramba. Wowe kuramba. Kuramba. Wowe. Uriko urampora. Urabura. Icyo ugomba kumenya ni uko ndi ukwiye. Ntacyo wabaye. Sawa rero. Wakoze. Ntacyo nakoze ahubwo. Nawe Wewe wakorera ikiza uwundi muntu aza ushimishije kandi genda giye ko kajyamba ngiye. Oya, kasubira shwi. Ukubiswe nande, ukubiswe nande wewe ko ndakwemera, ukubiswe nande wewe? Kubiswe. Kubiswe n'umuntu ntazi muganga. Isura nayibonye. Ivyo ntibibaho. Isura nayibonye. Ntibishoboka. Ivyo ntibibaho. Isura nayibonye. Kunaniyo. Ngenda mukwereke. Isura niyi. No, ibi ntibibaho, ntibibaho. Akazi kamunaniye ndakubwira untume je ntumva. No, Urantuma akazi rwose. Nahora ndakwizeye. Wahabaye iki? Yankubise. Akazi ashoboye, urampa akazi je nkora. Arakaze. Arakaze. Wece. Niba nkibi. Urampa akazi. Waranapfuye. Mpa akazi je nikorera. Ibi ntibibaho. Nkeneye umuntu yanyishyuye umukozi. Rungika. Ndagukorera akazi neza. Saba ngo ndamubonye. Soya.